Makuéh 100.000 rupiah. Inggih. Tiang anganan pasemetonan Dalem Tarukan linggih ring Taru Tutur Balangan. Dumugi setata kenak rahayu sinareng sami. Kadi linggih Guru Mangku saking Nongan sané wangiang titiang ring Sira pamadéning ikanang Panca Pandawa. Maran sira Arya Werkudara Pandawa marikanang. Woi. Iya. Iya, iya, iya. Racuna tan. Pang anu ngaukin. Dikit, dikit, Bro. Tiga, dua, satu. Empat, tiga, dua, satu. Penyawangan tirta ring Ida Betara Sad Kahyangan sami. Terus. Satuang duwé, surat duwé dilontaré, ajin. Makejang lakar raja. Penyiwi Ida Betara iriki. Damel sekar. Ring arsa Ida Betara sami. Sami malinggih ring prayoga ring sanggar tawang. Ika susah bapak lantaran sami wénten ring sanggar Mangku istri. Sekarang saya sama Bang, ring. Iki paling semaliun iki. Ya. Oh, ada nih. Penyu marupa kawi alasan. Karo paradayan wantah badan. Ring pupuh dasar irika mamargi kaul. Tiang maluan, Pak. Tiang maluan, tiang maluan. Ayu, ayu. Yéning sampun sayaga sané nénten magegawan, durusang Iratu sareng sampun itu kuat, kuat ini rahajengan jana. Setata élinga yang nénten ketawangan kuat. Istri sami sané mamundut. Malih jebos rauh ring ajeng, ngawit sané nuntun bajra, pasepan, Jero Mangku Anom nyujur sanggar nggih, jaga ngentek tinggi mangkin. Sané tiosan masandekan sampun. Sané mamundut dan tebasanaken ring pungkur. Sané nuntun antuk bajra, jujur sanggar gumana dumun. Utawi Surya. Gusti Mangku Ratu Gedé, asepin sami palinggih. Pasepan sané sampun wénten pamundut nika angkatan. Nyepang kayun drué ring kanyepan lebeng ring Hyang Arda Nareswari, utawi Ida Betara Siwa lan Ida Betara Parwati. Ida Mangku, sané ngamongin corong agung, upin sampun mademaken corong agung niki. Mademang corong agungé, pademang matiang. Sané mangkin nyepang kayun drué, jaga nglinggiang Ida Betara Sakti Dalem Tarub, sapisanan taler Ida Betara jaga nglinggiang Ida Betara I Gusti Gedé Balangan, pinaka putra Ida Betara Sakti Dalem Tarub. Dané Jero Mangku Anom, raris nyepang kayun drué tegang ring méru. Pun ayabin baktiné sami ka Surya. Disampun usan ring méru, Jero Mangku Anom, raris jujur ring pangaruman. Linggiang Ida Betara sami utawi Sang Budaya. Sané mamundut tebasanaken, iringang Ida Betara ayabang lan tekang ring palinggih disampun usan mentek linggiang. Tekang ring sor, ring betén palinggih, utawi ring bataran palinggih. Karunin ring Padma. Padma tekang di betén palinggih niku. Yéning sampun usan di Padma, lanturang ring méru. Karidos, ledang mawas sané mangkin tebasanaken, ring dija sausan mentek linggiang panuntunan Ida Betara, lanturang raris, tekang tebasan-tebasan sami. Sané mamundut panuntunan raris jujur gedong dalem sané ring sisi kelod. Niki dané Sang Rupa Bagus Suci sané ring ajeng, sayaga raris jaga ngayabang bakti malih. Durus ngaba piranti ngayabang. Ayabang raris bakti pangenteg linggih ring suang-suang palinggih sami. Jero Mangku Anom, malih baos kaping untat rauh ring gumi. Sané tios usan nika, payunan ring jaba sisi, payunan ka jaba, ayabang kémanten, nyepang ring suang-suang pangayah sami. Dané jero mangku ring ajeng, durus ngaba sekar malih. Ayabang sané mangkin bakti pangingkup. Mangkin ayabang pasucian katur ring Ida Betara sami. Durus. Nglantur raris ayabang tigasan katur ring Ida Betara. Durus. Niki dané jero mangku anom, disampun usan menteg linggih sami, panuntunan linggihang ring pangaruman. Jero mangku, pademan dumun geni utawi api sorong agung dué. Raris sané mangkin tatah bayuan ring dada. Raris tata prayascita ring prarai utawi ring mua. Sami. Sisi Ratu Gede, Pak Balai lagi. Tutuganipun nuli rauh para déwata, maka manggala sang suan-suan. Ngajeng pawentenan. Yéning sampun polih dija, tunas karuwista siki-asiki, ngraris karuwista druwé. Yén kejauhan celekang ira. Ya, Dori, celekang. Niki, niki malih wénten. Ratu Gede celekang. Dori, celekang. Bakti pawintenan druwé sané ring kalir kangin. Tata raris, tebasan sudamala. Jurus. Tayungan ke belakang. Niki, niki. Mriki. Jauh, pangalang ati. Dané karena kena linggih, rekan-rekan jaga ngemar. Kan diki, itu, ini lu beli bangun, dagang, Pak. Pak Guru. Karena yén mangkin yakin ada daunnya. Nah, mangkin jero ini kan. Lanjut kan mangkin. Melintang di kata nih, guru di sudah nih. Lu nang korinang balik gitu dulu. Kata dia pada di mutar baru kita. Margi sampun malonan, sané mangkin munggah ring Perayung. Manah panugrahan Ida Sulinggih, risampun malinggih Ida Betara sami ring Sanggar Agung ring Balé Palinggih Prayungan. Margi wantah iriki ring tengah margi padudusan Tabur Kumbha. Jero lanang ingat, ledang jero nyarikan, ledang pamargi iriki. Wali malih mangkin kaler. Ayat pamargi padudusan rauh. Inggih sampun, sané mangkin durus, kayabang bakti sareng saji bogong katur ring Ida Betara. Inggih sampun, sané mangkin malih muspa antuk sekar kuangi.